toe fai ha fakalōloa. Ke tau hiva, pea fai e lotu, pea tukulotu, pea kelesi, pea ko e ʻatā leva ʻetau tēpile. Pea toki fakaʻosi he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Ko e 503. Ko e 503 ko e mita lōloa. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. 503 mita lōloa. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. ʻIo. Kuo teu ʻa e ʻofa ni ko e fakalāngilangi ʻo e ngāue lelei kuo fai ʻe ho siasi. ʻOka maʻu ʻe ʻEiki e ʻofa ʻoku tuku ni, pea ke tāpuaki ke maʻu ʻa e mālohi. Mālō e hiva, tau lotu. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua māʻoniʻoni, ʻa e toputapu ʻo e Tapuhā, ʻa e Maʻananga ʻo e Kilukilua. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga homau ʻatamai ʻa e lahi mo e hulufaufau ʻo e ʻOtua. ʻOku mau taʻimālie ʻi he houa ni, ko e houa eni kuo fakamaheni ki ai ʻemau moʻui. Ko e huufi eni ʻo hoʻo fakataha, ʻEiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi hono fakamāʻopoʻopo kimautolu. ʻOku laumālie ʻa houʻeiki, ʻa e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā hono fale, pea mo e koloa ʻa Tonga mei he fale homau hau. Fai ai e laukau ʻa e kiʻi siasi masiva mo vaivai. ʻOku mau fakafetaʻi ʻoku malu pē kātoa mo haʻa matāpule. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie ʻa e tangataʻeiki Palesiteni. Ko e ngaahi ʻaho pea mo e kuonga kuo ke hanga fokotuʻutuʻu. Feliuliuaki ʻa māmani ʻo fakatatau ki he pulupulu mo e kofu. Tuʻu maʻu pē ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi kuo mālohi hono fale, tuʻutuʻuni mo e angi. Pea pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Fao hono ngaahi ʻaho ko e ʻofa eni ʻa e ʻAfiona. Fiefia ke fakafetaʻi mo fakamālō atu. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie ʻa e Sekelitali Lahi ʻa e Pule Vahefonua ʻo Tonga ʻEiki, ʻa e Talēkita Pule mo hono fale, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa ʻo Tonga ʻEiki. Laumālie kau pule ngaahi vahefonua. ʻA e sifa mo kinautolu ki funga fonua, Nafutalai Hanginautolu ʻa Haʻapai Hahake, Viliami mo kinautolu Haʻapai Lulunga. Mālō ʻoku malu pē nautolu ki he ʻotu motu Vavaʻu, ʻofa mo kinautolu he ongo Niua. Ka tāpuaki lelei pē ʻo Fīnau mo kinautolu ʻoku lava mai mei he Saute. ʻIkapoto mo kinautolu mei Uelingatoni. Mālō ʻoku fakatapuaki lelei ʻa Sene Sei Lavulo, mālō ʻoku malu pē Tanginoa Valu. Mālō ʻoku malu pē ʻa ʻAkuila Lavulo, malu pē ʻa Kava Moala mo kinautolu ki ʻAositelēlia. Nusi, kae ʻumaʻā siʻi kāinga Hauaiʻi. Ke tāpuaki lelei ʻa Sione Fatau, Taukolo mo kinautolu ki ʻAmelika. Ko e funga vaka ē ʻoku hapai atu he ʻōlita hoʻo ʻofa. ʻA e takai e siakale ʻo taimi pea kakato e taʻu ʻe taha. Finangalo ke mau tūʻuta. Ko e ʻaho eni ʻoku hūfia ai ʻa e fakataha ʻa e kau vaivai mei Niua ʻo aʻu mai ki he ʻotu Mulina. Pea ʻoku mau fakalavalava fatongia he pongipongi ni mo e loto ʻoku fonu he fiefia. ʻA e ngaahi koloa naʻe fusi hake mei he ngaahi loloto taumamaʻo. Pea kakapa e loto, paki e fetuʻu ʻo e langi he ʻatā noa. Pea mei he ngaahi tuliki ʻo e ngatangataʻanga ʻo e fonua. Ke teu ʻaki ʻa e fakataha ʻeiki hono kainanga ʻo e houa. Fakamolemole, kuo kau mai kinautolu ʻoku haʻa tautonu. ʻOku kau mai e kāinga. ʻOku kau mai e Tonga kotoa pē, he ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe puli, ʻoku ke hanga folofolahi honau kotoa. Mālō ʻaupito hoʻo ʻafeitaulalo. Fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻi he houa. Pea ko eni kuo mau kamata, tau kamata mo e ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā, toʻo homau ʻinasi, ʻafeitaulalo ʻa e ʻEiki. Maʻu ia he ko e feilaulau fakafetaʻi, ʻunga feilaulau, ʻiate ia naʻe ʻi he kolosi, he toʻomataʻu ʻo fai homau moihū. ʻAfeitaulalo, kae tali lotu ʻa e vaivai, ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻAtā, kuo ʻatā ʻetau tēvile. Kau e faifekau vāhenga Mangere. ʻIo, pea ʻikai faingamālie pē ʻo fakahā mai pē ʻetau ngāue mei hena ke mai ka ko ena, kātaki. Fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tapu ki he ʻOtua ʻo ʻafio ʻi kalotoa. Pea ʻe fakatapuakiʻi ʻe Peti Moʻui. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni. Meʻa mei Tonga. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tapu atu ki he pule, mai pule ʻa Pali, mo e kau pule kotoa pē. Siasi. Fakatapu atu ki he kau tavasiti lalahi. Fakatapu atu ki he kau pāloti. Tapu atu ki he kau fakafofonga kotoa pē. Mei muʻa ni, ki tuʻa. Nautolu kotoa pē kau fakafofonga. Hūfanga atu he lotu. Kātoa, fakahoko atu e fatongia. Vāhenga Mangere. ʻAho ko eni, hangē ko e feilaulau. Hoko atu, tuku hotau haohaoa. Ko e ʻofa ia ʻe houʻeiki mo Sepeti. Maʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Pule vahefonua ʻo Kalani. Mo e vāhenga Mangere ʻo kātoa. ʻAi hane ia muʻa kātoa. Mālō ki Paula Heni mo Teuteu. Maʻa e houʻeiki. ʻO pehē ʻa e Paula mo Teuteu. Maʻa e tangataʻeiki palesiteni. Pehē ki he Paula mo Teuteu. Maʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ko e Paula Heni mo Teuteu. Maʻa e pule vahefonua ʻo Kalani. Pehē ki he Paula mo Teuteu. Maʻa e pule vahefonua ʻo Uelingatoni. Paula ko e Teuteu ko e pule ko ia ʻo e Saute. Maʻa e Paula mo Teuteu, maʻa e tavasiti lahi. Maʻa e Paula mo Teuteu, maʻa e tufunga mo e kau ngāue. Fakamolemole atu kātoa, ʻa e tōnounou, hūfanga atu he lotu lelei mo tau ikuna. Pea malanga ʻo tau ai. Fakakātoa e fatongia tuʻa ko eni. ʻE kau, ʻikai ke fai ha tālafili. Ko e ʻaho ni te u velangi. Mālō. Kāpui hona tafatafaʻaki. Pea fatongia ko e lotu. Mālō e tauhi e lotu. Tauhi e lotu, tauhi e fākilangi. Kae ngāue pāpāni. Kae ngāue. Mālie. Ngāue, tauhi e malu. Mālō. mahuʻinga ko ia kuo tau fakatautau ai ʻe he ʻEiki hotau langi. Pea fakauʻouʻa tonu ai hotau laumālie he fuʻu fononga loa, pea tau mamaʻo, kuo tau holo taula ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua langi, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu teʻeki fakatupu e langi mo e fonua. ʻOku pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu ʻaki e ngaahi tāpuaki fakalaumālie he ngaahi potu fakalangi. Koeʻuhi ke ne maʻu ai ha kakai māʻoniʻoni ke nau tuʻu taʻehalaia he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻiate ia ia, koeʻuhi ko hono poto mo ʻene ʻuluaki ʻilo. Ko e kakai te ne hanga ʻo huhuʻi mo fakamolemole ʻenau hia, pea fakatonuhiaʻi kinautolu ʻaki ʻene māʻoniʻoni, ka nau ʻi he pangai ʻo e ʻOtua toputapu ʻoku ʻafio talu mei kilukilua. ʻOku pehē e fiefia ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi tuliki ʻoku tau felōngoaki ai he taimi ni ʻo fakatatau ki he fakaʻamu ʻa e polokalama ʻa e konifelenisi. Ko e 10 ʻoku tau ʻi falelotu ʻo kamata leva ʻaki e lotu huufi. Pea ʻoku tau taimi tatau ai pea mo Tonga mo e potu kotoa pē ʻoku fakamovete ai hotau fanga kiʻi fungavaka. Ko ia ko e 10 te tau ʻi falelotu ai. Ko e 9 ʻo ka aʻu ki ai kuo lelei ʻa e maʻu e teu ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou ʻilo ko ʻene aʻu ki he 9 ʻoku lava lelei. Ko e fuʻu haafe houa ia ʻoku kei toe, miniti 45 ʻoku kei toe. Pea ʻoku hanga hoku loto ke u fakalea. Pea ʻoku toe ange pē mo hoku loto ki he kau fakameʻite ko ē ʻo e pongipongi ni. Ka ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi, mālō ʻaupito ʻene fakafehokotaki ʻa e houa mahuʻinga ko eni. Mālō ʻaupito e laumālie ʻa Sēpeti. Pea pehē ki he kātoa e laumālie ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻIa, ko e 95 eni tangataʻeiki, ʻoku teʻeki ai ke u sio au ia ʻoku ala ka ha tokotoko. ʻOku ou fakaʻamu au ke ʻi ai ha tokotoko ʻe ua taimi ni. Pau naʻe ʻikai ke laumālie lelei tangataʻeiki he ngāue fuoloa ʻalu ki ha fale ʻa e kau vaivai tokotoko kotoa. ʻOku ou fakamālō atu kau faifekau. ʻOfa atu ki he ongo pule. Manatuʻi ko e fili ʻo e fakafofonga ʻo e palesiteni ke sea, ʻoku tauʻatāina ia, pe ko Vaʻe, pe ko Tufunga mo Toutai, pe ko au, Ko e meʻa ia ʻamoutolu. Ko e fakafofonga e palesiteni he sea ʻo e konifelenisi ʻoku fai atu mei Nuʻusila ni. Pea fili pea mo e sekelitali. Hangē pē ia ko e sekelitali lahi. Ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi e sekelitali lahi mo e sekelitali ʻo e konifelenisi. Maʻumaʻu lelei pē mo ke hanga ʻo fakapapauʻi pē he taimi ni. Pea tau ō atu pē pea fai e fili, toko mālie e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻeke ange ʻe Pailato kia Sīsū, moʻoni ko e tuʻi koe? Pea talaange ʻe Sīsū, ʻio, ʻo hangē ko ia ko hoʻo lea. Ko e tuʻi au ia, ka ko e tuʻi au ʻo e puleʻanga kehe. Pea hanga leva ʻe Pailato ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi tikite naʻe taaʻi ki he ʻEiki. Talu meia ʻAnasi kia Kaiafasi, Sanetalimi, kia Pailato, kia Hēlota, kia Pailato. Naʻe fakamanavahē. Pea ne ngalu tukuʻaki hangē ha sula. ʻA ia homou loto, kapau homou loto ia. He ʻoku mou hanga ʻe moutolu ʻo fili e pōpula. Ka nau pehē, kalusefai. ʻIkai ke fekau ʻe ha taha he kau Siu, pe ko ʻenau fakataha māʻolunga, ʻa e fakakaukau ʻa Pailato. Fai pē ʻe Pailato ʻene fakakaukau. Ko Sīsū ʻo Nāsaleti ko e tuʻi ia ʻo e kau Siu. Pea ko ʻene hanga ko ē ʻo fakapipiki ai ʻa e kau Siu, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaliʻali ai ʻa e matakali ko ia. He matakafo ʻo e ʻEiki mo e kalauni talatala, ke tuʻu taʻe faʻa tāmateʻi honau mala. Pehē ʻe mātuʻa, ʻoua ʻe tohi pehēʻi. ʻAi pē ko ʻene pehē. ʻO pehē atu leva ʻe Pailato, ko e meʻa ko ē ʻoku ou tohi, tohi ia. Ko e tuʻi ko eni he sio ʻa Pailato heʻena pōtalanoa mo e ʻEiki. Ko e tuʻi eni ʻo e nāunau. Ko e tuʻi eni ʻo e puleʻanga kehe. Ko e felākaki holo ʻa e ngaahi palanite, ko e tuʻi eni ʻoku ne hanga ʻo puke kinautolu he kalavite ʻo e ʻikai. Ko e tuʻi eni ʻoku aofangatuku ʻene fakamaau. Ne pehē leva ki he kau maʻata he lalo ʻōlita he vete sila hono nima. Fakatatali pē. Te u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo homou toto. Kae fakatatali. Kae ʻoua leva ke kātoa mai. Pea ʻoku sio ki ai mo hono vete sila ʻe fitu ʻa e fuʻu kakai ʻoku nau hao atu pē ʻi he māmani mamahi, from the great tribulation. ʻOku fakamanavahē ʻa e sio ʻa e kakai taʻetui ki he meʻa ʻoku tau fai he ʻaho ni. Kuo ʻosi pipiki e makinito ʻa e koloa, ʻa e faingofua ai ki he kāmeli, ke hū he ava ʻi Hui. Kae moaloʻoa Taivasi mo ʻene koloa. ʻEpalahame, tala kia Lasalosi, kiʻi foʻi tulutā ʻe taha, ʻoku ʻikai mafuʻifuʻi hoku kia ʻe he koloa kuo u hū mai mo ia. ʻOku fakafiefia ʻa ʻetau sio ko hono ngāueʻaki ʻa e koloa ke tala ʻaki e langilangi ʻo e ʻOtua. Pea kapau, hūfanga he fakatapu, ʻe faʻahi hake hoʻomou foʻi mafu ʻo nofo ai ʻa e ʻofa, hangē ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki, ko ia ʻoku ʻofa kiate au. Ko e meʻa ia, heʻikai fao e taha. ʻEku meʻaʻofa kuo u foaki ko e melino. Melino he tuʻutāmaki. Melino he kaihamu. Kae ʻoua naʻa faifai ange kuo hanga he meʻa ni ʻo malaki ʻetau meʻa mānava. Ki hotau taumuʻa mo e kaveinga. ʻOku ʻikai he ko ʻeku lea ko eni ke lōloa. Toe miniti ʻe 35. Ko ʻeku lea ko e ʻuhinga ko e fofonga vela ʻoku mau fai. ʻOku ʻi ai ʻeku fanga kiʻi folau. Kapau naʻe ʻikai ke nau lava mai, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u hanga fēfē ʻi hano ʻa e tēpile ko eni ʻoku ʻi muʻa. ʻOku ou ʻofa atu ki hoʻomou fakamatavela. Naʻa faifai pea pehē, nofo pē pule ʻo faʻo pē hono kato. Nofo pē kau faifekau, ka mau ongosia atu ʻo hiki ʻene pelekifasi. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe lave ai e kau Līvai. Takafi he ʻōlita. Ko homou ʻinasi ia. Pea hiki e feilaulau, koeʻuhi ko e palōmesi ʻa e ʻEiki, heʻikai mole ha tuʻoni louʻulu ʻe taha. Hala! Mālō e ongosiaʻi e lotu. Mau fakahemehema hake pē ʻo maʻu homau fuʻu kote. Takai holo ai pē he veʻe ʻōlita. Ka e ʻuluaki fānau ko ē ʻa ʻĒlone, naʻa nau ʻukaka. Ko e faihala he ngāue. Ko e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻoku ne fakamaau ʻa e meʻa hā mai mo e taʻehā mai. ʻA e ngaahi ʻeikianga, ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻa e ngū mo e anga. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻA ko ia, ko ʻeku lea maʻu pē ʻoku tangi e kau leka. Te u ngata au ia, ʻikai ke u toe lea au ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu siʻi fakaongosia. ʻAlu e ʻaho ni ʻofa atu vāhenga. Ko e vāhenga eni ʻo Sanilala ʻa Mangele. Ko ia ʻoku nau tuʻu ʻo hapai e pongipongi ni. Koeʻuhi ko e pongipongi eni kuo huufi ai ʻa e fakatahaʻeiki ʻa e konifelenisi, ko e tefitoʻi vāhenga eni. Ka ko ia ʻoku pehē ange pē naʻe lava ke ʻīmeili e ʻū meʻa ko ē ki Tonga. Ka kuo ʻosi maʻu ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi ngāue. Ka mou fiemālie pē. Ngofua e lea. ʻAtā e malaʻe, kau pule, kau pāloti, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa. Tuʻa ʻofa, ʻeiki atu, mālō ʻaupito e hiki feilaulau. Fakatulou atu. Fakatapu atu ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi. Fakatapu atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō mo e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he foaki e moʻui, tuʻunga ai ʻetau fakataha ʻi hono huufi e konifelenisi ʻo e taʻu ʻoku tau ʻi ai. Mamaʻo, naʻe puli, ʻikai ha lavelave ʻiloa, ʻe fēfē ʻa e taʻu ko eni pea mo hono kamataʻanga ʻo e konifelenisi. Mālie kuo fai meʻaola ʻa langi pea kuo tau matangāue. Lelei ʻo ʻene tauhi, ʻoku tuʻunga ai ʻetau vikiviki. Hīmalu pē ʻa kātoa ki Kilikali, ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻOfa atu ki he pule ʻo e vahefonua, pea mo e mafataki ʻo e fakafua ʻo e kavenga mafasia ʻo e uike mahuʻinga ni. Kei laumālie ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Lofitu Kātoanga, pea mo hono fuesia e mamafa ʻo e ngaahi ʻaho. Neongo ʻetau nofo kehekehe, ka ʻoku ʻikai mamotu ai ʻa e ʻofa, pea mo hono fai ʻo e fatongia ʻi he fakamuli ni, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua muli. ʻOfa atu ki siʻi hoa, kae ʻumaʻā siʻi fānau, mo e touʻanga ʻoku fai ʻi he taʻu fakahisitōlia ko eni, ʻa e foli fakatakamilo ʻa e mahaki fakaʻauha, kae kei fai pē hotau ʻofaʻi. ʻI laumālie ʻa e Sekelitali Pule, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa, siʻi kau talāsiti lalahi, siʻi kau pule ʻo e ngaahi vahefonua, pehē ki he kau pāloti, kae ʻumaʻā siʻi kau fakafofonga, kuo fili kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e taʻu fakahisitōlia ʻoku tau ʻi ai. ʻOfa atu ki he kāinga ʻofa, kāinga ʻo Mangere, Sēpete, kae ʻumaʻā siʻo kāinga, pea mo e ongosia ʻoku fai he ʻaho ko eni. ʻOku māfana homau loto, pea ʻoku tō ʻemau moʻui ʻi hono fiefiaʻi ʻo e lotu. Moʻoni ʻa e tala naʻe fai ʻe ʻAisake. Talaange ʻe ʻAisake, naʻe anga fēfē hono maʻu vave mai eni. ʻOsi pē ia ʻene tala kia ʻĪsoa, toʻo ho tanga kaho pea ke mole atu ki he vao, kumi mai ha monumanu, ngaohi mai ki hoku manako, ke u tuku hao tāpuaki lolotonga ʻeku kei moʻui. Fakaʻofa, naʻe fanongo pē ʻa Lepeka ki he fanafana naʻe fai ʻe ʻAisake kia ʻĪsoa. Ne ui hono ʻofaʻanga, Sēkope, haʻu, fakatoʻotoʻo leva, ʻomi ha ongo kiʻi ʻuhi kiʻi kosi, ke u hanga ʻo ngaohi ha meʻatokoni ki he manako hoʻo tamai. Ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo tuku hao tāpuaki lolotonga ʻene kei moʻui. Fakavave leva ʻa Sēkope. Ka ko e mālie ʻaki, Ko hono talaange ʻe Sēkope, Lepeka, naʻa fai ʻa e fekau, pea ʻikai ʻomi ha tāpuaki, kae ʻomi ha fakamalaʻia kiate au. Talaange ʻe Lepeka, Sēkope, tuku pē ʻa e malaʻia ki hoku tumuʻaki, fakaongo pē koe ki hoku leʻo. ʻAlu ʻa Sēkope, tokonaki mai, ʻofo ʻa ʻAisake ki he vave atu ʻa e fekau kuo ʻosi teuteuʻi ʻe Lepeka ʻene tama ke tatau tofu pē pea mo ʻĪsoa, ʻai mo hono ngaahi kofu. Talaange ʻe ʻAisake, naʻe anga fēfē hoʻo maʻu vave mai eni? ʻUnuʻunu mai hoku foha, ke u ʻuma atu kiate koe mo tuku haʻo tāpuaki. ʻUnuʻunu atu ʻa Sēkope, kuo ʻosi teuteuʻi heʻene faʻē ʻa e ngaahi kofu. Hono tehina, ke ʻoua naʻa toe kehe. ʻI heʻene ʻuma atu ko ē ki ai, nanamu atu ʻa ʻAisake ki he ngaahi kofu ko ia ʻoku tui ʻe Siosefa. Toki pehē ʻe ʻAisake, ko e nanamu ʻo e ngaahi kofu ʻo hoku ʻofaʻanga ʻoku hangē ha ngoue tapu naʻe ngaohi ʻe Sihova. Tuku e tāpuaki, ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ngāue kuo fai. Mangele, ko eni kuo mou fofola hoʻomou ngāue he ʻao e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku hangē ko e nanamu e ngoue tapu kuo ngaohi ʻe Sihova, ʻa e ngangatu, ʻa e ʻalaha, ʻa hoʻomou ongosia he pongipongi ni. Kuo maʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku pānamu kakala ʻi hono ʻao, ko e meʻa fakamanatu pē ia kiate kimoutolu. ʻOfa atu, vāhenga kae ʻumaʻā siʻi kāinga ongosia. Houʻeiki, kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa. Pule Uelingatoni, kae ʻumaʻā siʻi vahefonua. Pehē ki he kāinga kuo lava mei Saute. Aʻusia siʻetau fānau. Kuo u fakamolemole atu, ʻikai ke maʻu ha taimi ke fai ai e fatongia, ka kuo meʻa mai e ʻEiki Palesiteni mālōlō, pea ʻoku ou pehē, ko hoto kiʻi faingamālie ē, naʻe teuteu pē ʻe Mele ʻene hina lolo, ʻo ne lama ha faingamālie. Haʻu ʻa Sīsū, hāʻele mai he fale ʻo Saimone ko e kilia, ke taumafa ai ʻi he fakaafe naʻe fai ʻe Saimone. Hū e fefine, fahiʻi ai ʻene hina lolo ʻalapasita. Ko e pongipongi ni ia. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kole fakamolemole atu, naʻa ngali kuo fakasiʻisiʻi e fatongia. Ko e vahefonua eni ʻo Saute. Fakamolemole atu siʻo ongosia meʻa mai. Mau kiʻi hala tuʻu atu ai pehē. Ko e kiʻi sila eni kuo teuteu ʻe he vahefonua ke tau felōngoaki ai he taʻu fakakonifelenisi ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi ngungu mo tokoto, mo e kiʻi foʻi tokonaki, ʻe toki lele atu e kau pāloti mo e kau fakafofonga, fakaaʻu atu ki he feituʻu na. Mālō hoʻo kei laumālie, mo e kei ʻomi ʻe he ʻOtua ha faingamālie, tau toe felōngoaki ai he taʻu ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ʻafio hono fofonga ʻi he fakataha ʻe fai. Tau ongoʻi ʻOku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻOtua meiate kitautolu. Moʻoni pē ʻa Sēkope, tā ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e ʻafioʻanga eni ʻo Sihova, ko e hakeʻanga ia ʻo e lotu, ko e hifoʻanga ia ʻo e ngaahi tāpuaki, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Music. Ko mautolu ki ʻApasia pea fakatulou atu ki he lotolotonga ʻo e ngāue toputapu ʻa e ʻOtua. Mātuʻaki mamaʻo ʻaupito ʻaupito ʻa e fononga, ka fakafetaʻi ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻEiki, ka tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni mo e teuteu ʻo e konifelenisi ʻa hono siasi, ʻa ia ʻoku fai ki ai hoʻomou ongosia. He ʻikai te u lava fai hano fakamālōʻia ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo fakahoko ʻi he pongipongi ni, koeʻuhi ko e lāngilangi ʻo e ʻOtua, taʻengata pea taʻengata. He kuo u ʻofa atu ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu. Fakamālō ki he siʻi kāinga Maunu Uelingatoni, pea mo ʻenau fai ʻetau ngāue, kae lava Mauna ʻAlipate, kae lava ke fakahoko ai ʻa e fai hotau fatongia. ʻIo, ʻoku taau mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻoku taʻengata pea taʻengata. Kae fai haʻatau lotu. ʻOku tāpuhā faufau ʻEiki ki ho huafa. Pea mātuʻaki ʻapasia ʻaupito ʻa e tangata ko Efa. ʻE tāpafua e huafa tapuhā ʻo e ʻOtua. ʻE fakaʻofoʻofa hono huafa ʻo e ʻOtua Mafimafi. Pea ko ia ʻemau Tamai taʻengata. Pea fakafetaʻi ko e tumutumu hono huafa ko e ʻofa. Taʻeʻaonga hotau laumālie, hoko mai he kolosi, ko e Lami feilaulau, totongi e huhuʻi maʻa māmani. Pea fakafetaʻi ko ʻene folofola tonu mei he kolosi, ko hono ngataʻanga ʻoku lava ʻo aʻu ki heʻene talangofua, lava e feilaulau, foki hotau laumālie ki he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko e Senitaile taʻefaʻalaua, hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua he mamahi lahi mo e fua kolosi. Kae ʻumaʻā e kau pēteliake mo e kau palōfita Kalisitiane kotoa pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻIo, ʻo e malumalu ʻo e huafa tapuhā pea toputapu ʻo e ʻOtua. ʻIo, pea heʻikai lava fai hano fakafetaʻi mo hano fakamālōʻia. Mālō muʻa e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatapuaki lelei e faifekau pule. Kae ʻumaʻā e kāinga Mengkuli, pea mo e fakaongosia lahi kuo fakahoko he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e lāngilangi ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻengata pea taʻengata. ʻA ia ʻoku akonaki ki ai e folofola, lolotonga e tuʻu ʻa māmani, heʻikai tuku e tōtaʻu pea mo e ututaʻu, ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi ke taʻengata hotau laumālie. ʻE ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo, mālō hoku laumālie ʻa e Palesiteni, ʻEiki Palesiteni. ʻIo, ʻi hono kuonga pea mo e ngaahi ʻaho, maʻa Tiola mo hona fale. Fakafetaʻi ʻa e foaki ivi ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ʻa feitaulalo e Mafimafi. Te u ʻe ʻa e fakataha ʻo e konifelenisi. Ka molemole ʻa hoʻo ʻAfio, ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona, ʻo feʻunga taau pea mo homau vaivai. Ko ia. ʻA feitaulaloa ʻa hoʻo ʻAfio. Kae ʻumaʻā ʻa e fakaongosia lahi kuo fai ʻe he pule, kae ʻumaʻā kāinga Mengkuli. ʻIo, kuo fakahoko he pongipongi ni, koeʻuhi ko e lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻoku taʻengata pea taʻengata. ʻA ia ʻoku enginaki ki ai e folofola, lolotonga e tuʻu ʻa māmani, heʻikai tuku e tō taʻu pea mo e utu taʻu ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, fakamolemole ā hoʻo ʻAfio, kuo mau maʻu ʻa e ʻofa kuo foaki. ʻOku mau fola nima, ʻio, ki he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻaloʻofa ā hoʻo ʻAfio, he tofi e mā ʻo e moʻui pea fafanga fakataha kimautolu mei Vaiola. Pea mau ʻinasi ai he tāpuaki fonu ʻa e ʻOtua, sino, ʻatamai kae tepu e laumālie. Tali ā, ʻapata mai ē, fakakakato mai ʻa siʻemau ngāue vaivai kuo fakahoko he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā e teu ʻe hoko atu e fakataha ʻa ho siasi. Mau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē, ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi, ko e taukapo, ko e fakalaloa, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻi he feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ke ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki ʻi siʻo kāinga. ʻIo, fua e kavenga, kae ʻumaʻā kimautolu ni, ʻio, ʻoku lave he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā e teu ʻe hoko atu e fakataha ʻo e siasi ʻo e ʻAfiona, ʻoku mau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa tuʻunga pē ʻia Kalaisi. Pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.